Aqkaq sugos, aqkaq pawkuiq, aqkaq khavbae, aqkaq gar. Ciqzanq tiqdawq ler ma, khaqdzerzaq-eu lafov jawrnya-eu zaqmiq yapyeuf mae. Khaqdzerzaq-eu lafov jawrnya-eu zaqmiq yapyeuf mae. Erpersu sanqbof yawhuiq 5 yawnyir 23, yawhuiq 21-anr nae 23. Erpersu sanqbof yawhuiq 5 yawnyir 21-anr nae 23. Khaqdzerzaq-eu lafov jawrnya-eu zaqmiq yapyeuf-eu, miqzaq deuq-or, Sanqpaq Yeqsur-euq aerdawq narhaq-eu lof-aer, yawqha khaqdzerzaq-eu aerdawq narhaq-awq. Aqjeq mirnae aernar, Kalizaq armur khoertav Kali uvlanr-eu baoq jav-eu lof-aer, miqzaq khoertav khaqdzerzaq uvlanr-eu baoq jav mae. Kali-aq, Kalizaq armur pyeuf-eu aqyawf-euq ghawrmawr-anr kakhof-eu yawsanr pyeuf-eu mae. Kalizaq armur, Yeqsur Kali-euq aerdawq narhaq-eu lof-aer, zaqmiqzaq khaqdzerzaq-eu aerdawq narhaq-awq. Kalizaq armur, Yeqsur Kali nae uvlanr-eu lafov jawr-eu lof-aer, miqzaq aqjir ni yawqha khaqdzerzaq nae uvlanr-eu lafov jawr-awq laer aer-eu dawqtsuif pyeuf mae. Garkawv kawv-anr tafler nar, aqduimaf-euq dzerzaq-eu aqkaq murcae-aq, teunav nav-aer gardzaq maqjav nga lawr. Arkhof 50, 60 khof khawf teushaev-euq gardzaq yawkhav maqngeur nga. Aerkhawf, nymr nanqshaev zaqdeuq, arkhof 30 khof, 20 khof-eu nanqshaev deuq gharduq nar, gardzaq yawduq mar nya nga. Yawqha khaqdzerzaq nae uvlanr lafov maqjawr khof nga, maqjawr jav nga jawr jir ni. Ngar siqnya-eu zawq tiqzawq, saqlaq geuf geuf jawr-eu mae. Zawq-eu zawq nar, saqlaq ghaq nar Miqyaer gar mawf-eu zir damq shiq-awr nae jarlif dzaw-awr Miqyaer gar mawf-eu nuima pi laer mae, pi lar. Aerkhawf, miqzaq ghaq nar saqlaq za dzaw lof-aer maqya dzaw-eu baqda mirnae, saqlaq Miqyaer gaq-eu lof-aer maqgaq-eu baqda mirnae, yawqnan navluf lawr, turlar nar ngaeq nga yawqha khaqdzerzaq-anr. Nawq-euq geude-eu tiqpar gaqpar taef-aer yawqha zaq-aer jircuq laer ngae nar, Kalizaq mur jawr-eu tiqpar gaqpar-anr maqza yurdaef saef laer nawr maqshir tuq ni. Kalizaq mur mrmir-anr dzaw-awq, gaqmur-ir ma. Iqkaq-awr gaqmur jawr-aer mae nar, saqlaq jeq ghaq jeq keuv mur aqjox jawr, aqjox ya jawr, aqjox ya ghae-a laer maqsiq nya-eu baqda mirnae, yawpov jawr-aq, Miqyaer gar mr-eu khoer saqlaq aerdawq nar-aq paq ghae, saqlaq teughaq yawqha gar yawqha bi-awr, jeq ghaq jeq keuv mr-ir ma-aer ghae jawr maqsiq nya. Jeq ghaq jeq keuv garkawv-aq miqzaq-anr par siqnya dzaeq. Yawpov jawr-aq miqzaq-anr nuima taqma-aer nae miqzaq-anr aernaeq-eu baqda mirnae, miqzaq khar-aer-eu lof-aer jawr-eu ma. Aqcawq zirtsov pardav-aer-eu jeq lof tmr janr, aqcawq zirtsov pardav-aer jeq lof tmr janr, zirtsov taef-aer davlar taq-awr nae yawpov jawr-aq, shaqlar taq mae lar yawpov-aq, aqjox daef-eu zirtsov tsov-awr lmkeuv zeur, zirtsov tsov-awr mirtsaq zeur, zirtsov tsov-awr nae nymr tsov, zirtsov tsov-awr nae jeq ghaq jeq keuv mr gar laejae-eu ngaq sae khof sae dav-aer taq-awr yawpov jawr-aq, sharnoeq sher. Zirtsov dav-aer taq nae arnyaf nyiq-aq lawnmr-aq laeq aqjox nae saeq paq nga heu zirtsov taef-aer, aqcawq-anr dawq bir-a bi taef-a maqbi shawr-aer bi-ar mya, aqda-awr kawrma-aer ir-awq, aqcawq mirkhanq-ir nae gar mr-ir-awq. Ghoer-ma gaqma shir-eu maqaer nar maqghawq ma. Aqnymr pov jawr-aq shaq-eu maqaer, sar-eu maqaer tiqkawv lof daef ma. Nymr pov-aq zirtsov davlar baqda mirnae maqpar daef nya mir-a ir-awq, kawrma ir-awq. Tae daef-eu myanmya laq, zawq maqpar pyeuf-aer nya mae nymr pov-aq tiq ghaq tiq gar jawr. Zaq huiqlar aqda laer maqya kur. Zaq huiqlar-eu nymr pov ni aqda hawkhanr maqya jawr. Miqzaq ghaq khawf ni aqgar mr saef le, nawq-anr nae gar tiq mr-eu pyur mawq loq ler nga gar nymq par mr-ir lawq. Naqliq laf-anr nae gar mr-awr, oeqlaf geuf keuvni gar mr-eu pyur mawq loq ler nga laer uqcif taw tiq mq par tawf-ir laer gar mr-ir ba naqliq oeqlaf keuvni zaq yawtir aqzawr par bi haw nar, aqpyaq bawr kurka nae par bi haw, aqpyaq bawr kurka-awq jav kawv kaiq bawr kaiq yawr maeqnaeq-eu nar zaq-anr bae maqsiq nya-eu, ABCD aqjox maeq-eu maqsiq nya-eu arlawq gardzaq dov-eu shawq maqpyeuf ler nya. Teu baqda mirnae, khaqdzerzaq-eu lafov jawr-eu laer aer-eu teu, gardanr ni durma-aer tsoeq-eu dawq pyeuf mae ni. Zaqyo aqli deuq-aq, aqgeu jeq aqgeu duq aqgeu tiv aqjox mr baq nga laer, aqyawf-euq nuima lafkhoer, aqyawf-euq nuinoeq lafkhoer, aqyawf-euq sanqmawf-anr, aqyawf-euq guiqlanq nuinoeq lafkhoer Miqyaer nae bae-awr taq. ไทย dawq nar, ผู้ชายถูกสร้างมาเพื่อให้คิดเป็นโครงสร้างเป็นระบบ ให้คิดเป็นโครงสร้างเป็นระบบ Aqjox paq nga laer, nymr Nymrtsov ma laer lar-eu, nymr kawrkawr-eu lof-aer lawr ler, nuinoeq tov bif-anr naeq jir nga, nymr tiq nymr tov aqjox ghae la laer lawr, aqjox nymr aqjox pyeufler-a laer bifnaeq jir nga. Aqma arnav ghaq jawr le gar nymrtsov dawqbae laer-euq, hawzeur deuq, hawzeur deuq mae laf, pyaqduq pyaq-ir-eu, nymr nymr-eu, nymr-eu lawrkar-eu tiqjawr, maqjawr nya, nuinoeq teujeq-ir maqbif taq-euq baqda mirnae lawr. Aerkhawf zaqyo aqli-anr Miqyaer nae nuinoeq teujeq-ir bif nga. Nymrtsov par mawf nya nar aqyawfmaf siqnya mae. Aqgeu gar, arbawr teu bawr aqgar daef laer hawzeur deuq zeur geuf paq-aer arbawr aqgar daef laer aqyawfmaf-anr siqnya jir mae, nuinoeq lawq noeqmawr jir-a, ir yaer deuq-aer daef mae. Aqgeu ngae deuq zaq-anr nae aqgeu ngae maqar nae ghoflar pyar dzaeq aqyawfmaf siqnya jir mae khoer-aq, Miqyaer nae baetaq-euq beugar. Teubaqda mirnae, jarlif lafkhoer nar, khaqdzerzaq-euq lafov jawr-awq laer mae. Khaqdzerzaq lafov jawr-aer khoer-aq, khaqdzerzaq aerdawq nar nar aqyawf daef gar aer-eu siq. เชื่อฟังสามี khaqdzerzaq-euq aerdawq narhaq nya gar aer-eu siq. Aqgeu ngae yamq aqgeu jeq mr-eu, khaqdzerzaq nae dzoeqdzaq uvlanr taq-eu lafov khoer lafov jawr nya gar aer-eu siq ma ni. Teunar, guiqlanq huiq-eu zaqmiq pyeuf-eu mae. Aermawf dawqtsuif-aq, yawqha-euq nuikhanr maqgeuf-aer khaqdzerzaq-euq nuikhanr geuf-eu. Aqcawq dawq nar ยอมฟัง laer teu dawq nar, ยอมจำนน ตามใจคนอื่นมากกว่าตามใจตัวเอง Awqnawq-anr nanqyuni taq-eu, kawrmuq-anr uqduq gar mawf-eu, nawr khar aer-eu geuf ma laer uqduq gar mawf-eu, lawrgawr สมัครใจ เต็มใจ nuima kur-awr nae aerdawq narhaq gar, awqkawr nar beu, deugeuvni maqghae lawr, ya kaeqcuf ghae gar geu nga awqkawr lawr gar geu ไม่ดื้อ lawr ไม่ดื้อ tsawrdzae dzae, tsawrdzae dzae-a la, ไม่ดื้อ lawr gar geu nga, ยอมฟัง laer teu dawq nar. Nawr hawr nae ngar khaqdzerzaq dawq ngaeq ngaeq-a nar nuima paer maqkawr ni, khaqdzerzaq jeq baqda mirnae dawr ngaeq-a yawmuiq shar noeq shar sawr, yawmuiq geu jeq lof-aer nga nae yawmuiq-aer ngaeqcawq ngaeqcawq ngaeqcawq-aer jale-eu mae. Nyiq tsaer yawkaq ngaeqcawq ma lor teu nawmaf deuq. Nyiq tsaer-euq ngaeqcawq ma. Ngaeqcawq taef-a lawr. Dawq yawmuiq-aer ngaeqcawq ma, ngaeq-a ngaeqcawq ngeur nga aer-eu yawmuiq-aer ngaeqcawq ma laq. Zir dov-aer ngaeqcawq-aer laq. Yawmuiq-aer ngaeqcawq-aer laq. Yawdoer-awq ngaeq, yawmuiq-awr ngaeq, muiqdzaeq jeq nar yawmuiq-aer ngaeqcawq naeq-awq. Yawzir zir laer maqngeur lawr, yawmuiq-aer ngaeqcawq naeq. Aqyawf ya ler paq-aer ghae. Ngar iqdan naeq-anr urler nae hawler ngae tiqjawr, yawdur ma-aer guvlar paq-aer ghae garkawv tiqkawv yagaq le lawr. Ngaq-euq miqzaq mawrdo-aq mae maqlar navmaqtser muiq mae laer nga tiq ghaq. Ngaq-euq miqzaq mawrdo-aq mae maqlar ngar jawr-ir-eu nga navmaqtser muiq-a. Aerkhawf, mae maqlar ngaeq-eu lof-aer ngaq miqzaq maqngaeq-a. Teu baqda mirnae mae maqlar ya-ir dzaeq nya-ir. Mawf-awr ciqdaq paer jawr gar peuqsaq-aer nga. Mawf-awr ngaq-euq miqzaq nae maqjawr mawf nya ler ngaq-anr. Aerkhawf mae maqlar tiq ghaq bae tiqcav nya ler saq-awr, daefnmr tiq ghaq bae tiqcav nya ler lawr, lof-aer ngaeqcawq ler. Mae maqlar jawr ngaeq-a jeq. Mae maqlar jawr ngaeq-a jeq. Ghaqdui tser mir-a lawr lor. Mawrdo geugar ngeur nya nae ngar nyae naeq nya. Uqduq-aer jeq nar mawf-eu jeq nga-iq. Saqpar yurtaq nae yawmuiq-aer nawr naeq-eu. Mae maqlar jawr ghae nar, jawr miqzaq jawr-eu gar nae nawr laer naeq mae, mae maqlar. Dawr mae lawr. Dawq ngae dawq tsawrmawr yawmuiq-aer ya-eu. Aqlawr yawmuiq-aer ya ler paq-aer aryamq siq dawr dawr daef nya jawr nya. Heugar aer-eu lof siq jeq le. Khaqdzerzaq-euq lafov jawr-eu laer keuv dawq siq nar, yawlawq nanq-anr ya jawr gar aer-eu lof siq jeq nga. ไม่ดื้อ ไม่อ่อนข้อ อ่อนข้อ ไม่ดื้อ ก้มหัวให้เขา heu nar khaqdzerzaq-euq lafov jawr-eu aerdawq narhaq-eu gar aer-eu lof siq jeq nga. Jarlif ardeuv lafkhoer aqgeu jeq arbar daeqdzaq haw nga nar, Kalizaq aqmur Yeqsur-euq dawq narhaq lof-aer zaqmiq zaqjir ni khaqdzerzaq-euq dawq ya narhaq-eu mae. Kalizaq aqmur Yeqsur nae uvlanr-euq lafov jawr-eu lof-aer zaqmiq zaqjir ni aqda yawqha-euq khaqdzerzaq nae uvlanr-eu lafov jawr ya jawr mae. Dzeurlaf ngae aer-eu 50 khof 60 khof teu ngae yamq ma. Khaqdzerzaq nae uvlanr-eu lafov jawr nya laer teu yawmuiq nga laer aerkhawf yurmuiq nawq shaer deuq-aq aqcuiv gardzaq nya mae ni. Miqyaer-euq sanqbof lafkhoer Miqyaer-euq dawq lafkhoer marjawv ni aqdui-anr dawq biftaq mae. Khaqdzerzaq nae uvlanr-eu lafov jawr-awq laer aqjox ya jawr nga laer yasiq nya mae nar taq. Miqyaer-anr yawzeu baw Miqyaer-anr gaq-eu nanqyuni ya yur nya-eu aqyawf nae shaq-anr naeqlaf gar aqdui ha yawmuiq-aer hawsaq nya-eu. Aqkaq-eu dawqbaq yamyav-awr, khaqdzerzaq yawf-aq jeqshar aqda yamyav-awr, zaqmiqzaq nar lawr, jeqtawq-eu zaqmiq yamyav-a laer. Yawmyavni jeqshar nar-eu myawq pov-anr laf gar keuv nar pyur pyur-anr laf pov-anr laf gar, pov-anr laf-awr pov za-eu yawqjeq navluf miqzaq yatawq-a laer nga. Tawq-aer khawf-aer yawmuiq-aer lavsav gar pyeuf nga. Yawmuiq-aer yajeq mq gar, yawmuiq-aer ya lavsav gar. Khaqdzerzaq jeqshar shar-anr laf-awr zaqmiqzaq jeq byov byov laer maqgeur lawr. Jeq byov byov lar jir nga nae. Ngar tiqgar navnav yamawr le, ghawqshaq gaqlar paq-aer myav garkawv kawv taq-aer nar, khaqdzerzaq nar, gar mr nga yawqnan lawq keuq pyur jawr-ir kawq sar-anr dae nga. Iqnan lar taf nar laqkhaq caer tavni miqzaq jawrgar maqtaq lar nga. Miqzaq byov saf ni, zaq byov saf ni, hawqdzar byov-a geujeq deuq janr ni. Aerkhawf, maqsiq maqdawr-eu zaqmiq tiq ghaq nav nav jawr ma. Ngar yagaq haw, ngar yamawr haw. Paq-iq diq paq-iq daq-a gar jar nga laer pov-ir nae paq-iq daq dzae jir nga ni. Paeler par-iq siq-aer gar nav nav-awq. Zaqmiqzaq laer-awr, khaqdzer aqgar-anr nae maqanr laf nga gar miqzaq nar yur nae daq dzae-ir nga. Jeq tawq-a laf teu, jeq byov byov-a laf teu sar deuq jeq. Aqjeq laer, tiq ghaq jawr-a mya laq. Aqdui ha yasiq nya lawr, khaqdzer-aq laf-eu jawr nar khaqdzer-aq nae mqkeq heujeq murlawr-aq nar heujeq yawmuiq gar aer-eu deuq siqbeq mae de. Garkawv kawv taf-ir nar, Jarlif yawoer dmq lafkhoer jageuf yaeq cmq mae, zaqmiqzaq khaqdzer-aq nae murlawr laf-eu jawr nae guiqlanq jawr za nga laer ghawqmya jeq jav-eu mae. Marjawv ni ngaejawr, Erbaf khaqdzer-aq nae murlawr laf-eu maqjawr mawf-eu baqda mirnae, iqbax anrlar-euq mae de. Miqyaer aqdaq-aer ghae nga, yawmuiq yawdui tser pav nya arsiq arbawr nuibawr arsiq taqbi dzaq le laer, Erbaf khawf siqnya. Aqdaq jir ni yawmuiq zaq-anr maeq nae. Aerkhawf, Erbaf teu aqyawf khaqdzer-aq aerdawq nar-aq mae-aq, taqbi dzaq-aer gar nae jeq aer lar nar, yadzaq-aer baqda mirnae taqmr-aer gar nae mr, taqir-aer gar nae ir, taqngaeq-aer baqda mirnae taqngaeq-aer khawf myav ngaeq, lawq taqjanr-aer khawf myav janr. Teu mae, zawq pyav-ir nya. Khaqdzer-aq laf-eu jawr-aer nar, taqmr de nar, taqngaeq de nar, maqngaeq ni jawr ma. Maqngaeq maqngaeq nya mae, maqtmq-anr beu, ngaeq-awq nar irkawv-aq, pawv-aer laf taef-a lawr-anr geujeq tiqjeq. Miqdzaq miqgeur ma maqzaw laf nar-awq ni-aq, nawq-eu khmq maqzaw-aer laf taef-a lawr. Aqkuir maqtsoq gar nae larkeuv nya mawf-eu ni ma. Aqgeu maqjawr nar lawr, saqmir-aer dawq nar-aq, haer lof-aer khaqdzer-aq nae bi tiq ghaq myav jawr-aer gar, maqlav maqkur-a, shaqdawr taq-aer, lawr, nar, saqlaq Jarlif dzaw laer irtaq-euq baqda mirnae saqlaq lor tiq ghaq davlar nae Jarlif maeqlar nga. Miqzaq dzer-aq yawkaq yaqbawr yagaq-eu Miqyaer gar maqkawr-aer jawr-aer taf-aer kawr nae, ngaer ngaeq saq-awr nae arsiq saq nae ngae, saqlaq lor ghaq arkhawf 60 70 khof khawvlar ghaq lawr, yawqha miqzaq nae sheuqdanq dzaq-eu 40 50 khof khawvlar. Aqcawq narhaq-aer ngaq saqlaq lor, or, nawnyaf tserzaq beu, Miqyaer gar tiqkawv lof mr taf laf-eu, lawr, sheuqdanq dzaq-eu 40 50 khof khawvlar nga laer lawr. Nawq-eu zir lafkhoer nae miqzaq-anr tiq-eu lar myav pov jav le saqlaq lor laer narhaq naeq-aer nga. Saqlaq lor ghaq mae ma, saqlaq lor ghaq laer ghae nae aer-eu nae, ngar ngaq miqzaq-anr tiq laer tiqjawr-ir maqloq lar nya. Aerkhawf ngaq miqzaq-anr saef laer yawmyav pov lar mir-a. Partsar siq ya siq, tiqnae navmaqtser. Aermawf luf teuq nar, zawqtaq zawq garkawv-anr taf-aer nar, miqzaq dzer-aq garkawv-anr taf-aer nar, aqduimaf nae gardzaq jav maqngar ni, saqlaq arduq-anr tiq-aer gardzaq jav mae. Aqduimaf dur taef mae. Beugar, baqnaq khoer beugar taef-a. Aerkhawf jav taef mae laf nar, baqnaq-anr jav mae. Yawzawq navluf, ngaq miqzaq-anr duq mawf mya laer narhaq lar-awr sher jawr ngaq mae. Saqlaq lor ghaq nae aer lof-aer yaer khof naeq jeq nga. Tof dawr laer byan bishir mawf siq-a lawr, aer-aer gar. Ircuf-aq yaer janr gar-awq nae nar le. Ghawqshaq-aer taef lawr. Tiq ghaq tirghaq aerdawq narhaq-awr nae nawq-eu yawjawr ngeur dzaeq zaqmiqzaq teu zaqyo aqli nae uvlanr-eu laf-eu zaqyo aqli-eu aerdawq nae narhaq lafkhoer yadaef yawjawr mae. Yaefdawq tiqdawq nae ma. Yaefdawq tiqdawq. Uqshoe Jarlif ardeuv maqjir nga siq shiqdawq tiqdawq khoer-anr le. Jarlif ardeuv tiqdeuv ngaer ngaq nga. Jarlif ardeuv, Dawqdaq sanqbof yawnyif 11 yawnyif 19. Dawqdaq sanqbof yawnyif 11 yawnyif 19. Jarlif ardeuv lafkhoer laer boftaq mae. Maeqboeq tav-eu miqzaq naeq-aer danqdzaq-eu navmaqtser, bawrtsanq bawrdanr-anr jawrbyov-eu zaqdzaeq ma, zaqdzaeq mae. Ghawqgar ma mya laq. อยู่ในแผ่นดินถิ่นทุรกันดารดีกว่าอยู่กับผู้หญิงที่ขี้ทะเลาะและจู้จี้ขี้บ่น Maeqboeq tav-eu miqzaq naeq-aer danqdzaq-eu navmaqtser, bawrtsanq bawrdanr-anr jawrbyov-eu zaqdzaeq mae. Teumirnae sharnoeq haw le, laf-awr le. Yar mr ler-anr of ler-anr miqbov baf-aer nae kharcir byov ma laer ngeur nar, maqzawq-eu lawr haw ghaq. Maeqboeq tav miqzaq jawr mir jeq nga laer. Yar mr byov ler ma laer noeq-aq, irkanr of le-awq miqbov baf-aer nae kharcaev nga. Byov ler-eu. Jarlif deuq-aq hawr nar bawrtsanq bawrdanr byov ler-eu khoer-aq, maeqboeq tav miqzaq nae jawr navmaqtser miqnya-ir. Aqli yawbui ma laer jarlif khoer-aq maqngeur lawr-awr ma laer sharnoeq ngar nae mr pov-aq, miqzaq maeqboeq tav jawr mir jeq nga laer. Khaqdzer yawbui-awr meuq taef-a. Gar mr saef le-awr of le-awr shaq beu nae, shaq le-eu lawr muiqdzaeq nga nae. Aerkhawf aqdui aqyawf siqnya aqjeq baqda mirnae teunav arciv aqdui ghaq laer yashar noeq nga-awr. Jawrlaf khoer nar maeqboeq tav-euq miqjawr mir nga jer ma. Maeqboeq tav. Maeqboeq tav-anr yawqha-anr ngar-a. Aqjox gar-aer-a maeqboeq tav-eu. Dawq yawzir zir-aer ngaeq-aer-eu lawr. Aqcawq-anr maqshaq dawr ni nyiq dzer-aq taef-aer ngaeq baq-a jeq kurtsawq-a laer-eu. Kurkaq taf tsawr-awr miqgaq-aer-a, kurtsaq-a laer ngaeq-eu laer aqjox jawr nya-eu. Teubaqda mirnae, khaqdzer-aq lafov jawr-eu laer nga. Nawr khaqdzer-anr ngaeq ghaq ma laer ngaeq-a maqngaeq ghaq nya-eu jawr le-a. Teubaqda mirnae ciqcurni jawr-eu ghaq lawr, aqyawf jeq-aer nga laer yawmuiq sharnoeq shar sawr-awr yawmuiq-eu hawtser lafov mr taf le-awq. Tiqpov tiqnav aqdui ha maqya ler-a. Khaqdzer-aq nae aerdawq-anr mrcaw ma-aer teu maqya ler-a. Aerkhawf arsaq saqler ngae yawmuiq jeq dovlar mae. Aqyawf-aq iqnan aqduimaf zaqmyaq bor nar, kuirtof tiqtof nyiq tof-anr mawf mawrnya nga laer lawr, myaqmyaq tiqpav kuirtof nyiq tof-anr mawf mawrnya ni. Aerkhawf zaqyo le nar arkhof arkhof nae mawrnya nga. Arkhof arkhof nae maeqhu paw aqjox bipyeuf-eu bijawr lar-eu teu yasiq nya nga. Sharnoeq-awr sher, zawq lafkhoer-aq iqdaeq iqcae dov, iqdaeq iqcae dov, Kalizaq mawr lafkhoer lar dav-awr nae garma ka geuf ma-aer teu armyav laf nar-aq maqghae aqbur-aq dawq mae. Ngeur myav laf. Irkanr jawr-aer nawq khaqdzer-aq nae maqdzeur ler ni, nawq khaqdzer-aq nae cae nga, nawq khaqdzer-aq Miqyaer gar bi mr laer tser dar nga cawq, armyav laf narhaq-eu ma-a. Nawq-eu miqzaq irkanr jawr-euq nar-aq gar. Ghawqshawr daef lawr. Miqzaq maqngeur-eu deuq-anr dzaeq jawr par narhaq nya nae miqzaq maqnarhaq gar. Teumirnae yawqha khaqdzer deuq-aq khanqsaer jav jav-aer Miqyaer gar mr nya ni, yawqha khaqdzer-aq khanqsaer jav jav-aer pu-eu aqda pyeuf pyeuf-aer dzoeqdzaq uvlanr nya ni, yawqha khaqdzer-aq nuima tmq jawr ni laqkhaq tiq caer lawr, Miqyaer-euq gar aqcawq maeqshi dov-aer dov-aer Miqyaer gar mr nya ni gharduq aqdui ha aqyawf aerdawq nae narhaq naeq mae. Nar, zawq lafkhoer iqdaeq cae yawkhav dov-eu zawq khoer zawq-eu tsawrhaq geuf-awr nae garma ka bi geuf ler ma laer maqtser-awq ma. Jarlif lafkhoer maqtsaq, Jarlif lafkhoer nymr mar jawr dov taq mae. Yawqha zawq-anr maqmr lanr nya gar aqjox nae Miqyaer-euq Kalizaq mr lanr nya laer lawr maqtsaq. Teubaqda mirnae, nawr zawq-anr bae, zawq lafkhoer yawmuiq-aer bidaef mawf nar, nawr khaqdzer-aq dawq aqtir uiq ya narhaq mae de. Ardawq bae laer Miqyaer-euq dawq dawqjeq jav mae. Aqkaq sugos, aqkaq pawkuiq, aqkaq khavbae, aqkaq gar.